Bok, ja sam Ana i pijat ću vam pjesmu od Parnog Valjka, se još budiš na nju. Ne pitaj me noćas ništa, pusti me da šutim, ja noćas trebam mi. Stare rane opet peku, moje bitke dalje teku dušo, ti nemaš ništa s tim. Za tvojeg izvora moja se duša napila. Žedna tvojih godina i sada mamuna pitan gdje je utjeha. Gdje je mladost nestala i u dani ja ih pratim. Bo nekad od tebe sratim dušo, tražim zaborav. Molim sate da se vrate, dragovima njenim hodam tiho, kao da je tu, sve još miriše na nju. I dan, i jutro što će doći, nakon ove noći, noći bez sna i 200 godina da ih brojim u samoći. Otkako je otišla u mojim venama, još je njenog otrova, još je doza pejaka, a tebe ljubim da ne poludim. Samo da zaboravim.